Wid i ɣ-d-yettwalin, anda ma tellam, i tamiwin yemxalafen n ddunit, dakin i ɣur-neɣ, ad wen-iniɣ sslam n Ṛebbi d nnbi fell-awen. Bonjour, azul, aql-aɣ d Lḥaǧ Racid, limam n tlemmast n lǧameɛ, tlemmast n temdint n Tizi Uzzu, umi qqaren Lǧameɛ Ccix Arezqi Cerfawi. Nesteqsay-it-id akken nwulef, yettak-aɣ-id nnaṣa'iḥ ddiniya. Ad t-id-nesteqsi ula d ass-akini tamezwarut, ad as-iniɣ lɛeslama-k, Lḥaǧ Racid, amek i tettiliḍ? Allah yesselmek, a ccix-nneɣ, azul akk ɣef yigad i ɣ-id-yettwalin. Lḥaǧ Racid, bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ ɣef kra imuḍan yesɛan ayen umi qqaren les maladies chroniques neɣ lamraḍ lmuzmina. Amek ara qablen timsal, ladɣa akka di Remḍan, amek ara qablen kra lwaǧibat ddiniya neɣ lfuruḍ, d acu ara ɣ-d-tiniḍ ɣef temsalt-agi, les conseils-inek? بسم الله الرحمن الرحيم. Tamezwarut, ilaq ad neɛlem Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jella, mi ara yerfed tazmert ɣef bnadem, ilaq ad neḥṣu lqaɛida ccerɛiyya, yerfed fell-as tteklif. Mi ara ɣ-id-ifk Ṛebbi ṣṣeḥḥa, ilzem-aɣ-id s lumuṛ ad tent-nexdem. Mi ara yerfed Ṛebbi ɛezza wa jella fell-aɣ ṣṣeḥḥa, yettak-aɣ-id ṛṛuxṣa s ara nexdem lfara'iḍ-nni. Mi ara d-yas ccehr n Remḍan, nettaf-d lɛibad llan igad ihelken. Llan igad ihelken des maladies chroniques, lamraḍ lmuzmina, d aṭṭan ur nḥell ara, akken ara iɛic yis alamma d-iwweḍ lweɛd n Ṛebbi, lḥeqq n Ṛebbi. Lɛebd ara yesɛun une maladie chronique, yenna-yas ṭṭbib ur tezmireḍ ara ad tuẓumeḍ, ma tuẓumeḍ ad irnu fell-ak lehlak, ma tuẓumeḍ ɣef 5 snin, ɣef 10 snin, ad d-iban later n waṭṭan-agi fell-ak, wagi yefka-yas-id Ṛebbi ɛezza wa jella ṛṛuxṣa, ad yefḍer, wa s-yefk Ṛebbi ɛezza wa jella laǧer n wasmi akken yettuẓum, d acu ad yefdu, ad ixelleṣ d idrimen. Qqaren-as lfidya. Yeqqar-d Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jell: فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين. Lɛebd ad yefdu am akkenni i yezmer. Tura lɛebd mi ara d-yaweḍ Remḍan, ilaq tamezwarut ad ikonsulti amejjay-ines, ṭṭbib-ines, ad iruḥ, ad t-icawer, ad ixdem les bilans-ines, ilaq ad isel i nnaṣa'iḥ n ṭṭbib-ines. Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jella yeqqar-d: فاسأل به خبيرا. Ṣaf d yiwen n lɛebd ihlek sskeṛ, yesɛa la tension, yesɛa akken ayen umi neqqar nekkni l'asthme. Mi ara nnejmaɛen akk waṭṭan-agi deg yiwen, yesɛa aṭṭan n wul. Mi ara nnejmaɛen akk waṭṭanen-agi, truḥeḍ ɣer yiwen n ṭṭbib, ṭṭebbat-nneɣ lḥemdullah ttaggaden akk Ṛebbi d lmumnin, ad k-id-ifk nnṣayeḥ, nnaṣa'iḥ. Ilaq ad tetbeɛeḍ nnaṣa'iḥ-nni. Ma twalaḍ iman-ik ur tezmireḍ ara, yenna-yak ur tezmireḍ ara ad tuẓumeḍ, tagi d ṛṛuxṣa Ṛebbi ɛezza wa jella, ad tfeḍreḍ. Ma tzemreḍ ar zdat umbeɛd ad teqḍuḍ Remḍan-nni-inek, Allah ibarek, ad teqḍuḍ yerna ad tferqeḍ. Ad tuẓumeḍ yiwwas, ad teččeḍ 3 yyam, 4 yyam, ad tuẓumeḍ yiwwas, ad teččeḍ 3 yyam, 4 yyam, alamma d asmi tekfiḍ. Ma twalaḍ d aṭṭan ur tezmireḍ ara, yugi-yak ṭṭbib, yenna-yak ma d agella tuẓameḍ, ad tkemmleḍ i lehlak, ad tenṭerreḍ, ad ilint lmuḍaɛafat ɣef useggas, ɣef ɛamayen, ɣef tlata, ad tesfeḍreḍ, u ad txellṣeḍ idrimen, u lajer n Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jella ad k-yefk lajer kif kif, yekmel am asmi akken i telliḍ tettuẓameḍ. Ḥaqiqatan, imɣaren-nneɣ ttagin ad k-inin nekkini ad uẓumeɣ a lukan ad mmteɣ. Ala, Ṛebbi yugi, yenna-d: ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. Ma d lɛebd ihelken aṭṭan, mačči d aṭṭan chronique, fi sabil lmital, lɛebd ixdem une opération i ccehr n Remḍan, lɛebd yehlek yiwwas i ccehr n Remḍan, yefḍer, winna asmi ara yeḥlu, yesɛa aseggas kamel zdat-s, 11 n wagguren, melmi yeḥla, ad iqḍu Remḍan-ines, ad t-yefreq am akken i d-nenna, lɛebd ixedmen l'opération, tameṭṭut yellan d nnafsa, tameṭṭut yessuṭṭuḍen, tameṭṭut yellan s lɛada ccehriya, mi ara tt-id-asen 5 yyam neɣ 7 yyam-nni n lḥiḍ i s-neqqar, ur zdiget ara, yefka-yas Rebbi ad tefḍer deg wussan-nni, mi iɛedda Remḍan, ur tqeṭṭa ara taẓallit, yeɛfa-tt Rebbi i tẓallit, i 6 yyam-nni neɣ i 7 yyam-nni, walakin Remḍan-ines ilaq ad teqḍu s leɛqel. Ṣafi, lɛebd ur nehlik ara une maladie chronique, ɣur-s littseɛ n wussan, mi iɛedda Remḍan, yeḥla, ncallah ad iqḍu Remḍan-ines, u Rebbi subḥanahu ɛezza wa jalla ad s-ifk laǧer, u ad s-iweqqef lḥasanat. Acu ara d-yawi linsan akka, mi qrib ad d-yaweḍ Remḍan, ilaq ad iheggi iman-is nefsiyen, belli ad yuẓum, ilaq ad iwali ṭṭbib-ines, ilaq ad ixdem linsan akka amuglan-ines bac ur t-sqerḥen ara i Remḍan. Ma iban-d akkagi waṭṭan tugadeḍ, ad tkonsultiḍ ṭṭbib-inek, u Rebbi ncallah ad yeqbel, ideg Rebbi ad d-yas Remḍan fell-aneɣ s ṛṛeḥma, u ad yeɛfu Rebbi fell-aneɣ, u ad ɣ-d-ifk Rebbi ncallah ṛṛezq, lxir, s ara t-nqabel. Ǧǧiɣ-awen-id lehna d talwit, ar timlilit. Barakallahu fik, a Lḥaǧ, i wawal-akini i ɣ-id-tewwiḍ. Ad d-smektiɣ kan i tikkelt nniḍen, akken d-nesmektay mkul ass, belli tzemrem ad testeqsim Lḥaǧ Racid, Ccix Racid, ɣef wayen i ken-yeɛnan, tebɣam ad testeqsim, yeɛnan ddin, bien sûr. Swa ad aɣ-d-tessiwlem s tilifun ar 07 72 13 88 88, neɣ ad txedmem commentaire i la vidéo ara d-ibinen, u ad t-id-testeqsim, nekkni ad s-nessiweḍ asteqsi ar ɣur-s, akkagi, akka nxeddem akka les émissions akini, netta ad ken-id-iǧaweb. Ula d nekki, ad wen-iniɣ, neǧǧa-yawen lxir d talwit, ar timlilit.